Super piesek. Dawaj, dawaj. Hop. Chodź, Demon. Chodź, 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 chodź. Super. Demon. Hop. Super piesek. Tak. Hop. Chodź, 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 chodź. Tak, super. Demon. Chodź, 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 chodź. Tak, tak, chodź, tak, super, dobry piesek, tak, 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 super, dobry Dewonik, super, dobry pies, super, hop, super, daj, daj, super, tak. Chodź, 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 chodź. Tak, dobry pies. Tak, super. Chodź, chodź, chodź. Dobry Demon. Dobry. Tak, ekstra. Hop. Chodź, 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 chodź. Dawaj, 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 dawaj. Dobry piesek. Super. Dobry pies. Dobry. Super. Devon, chodź do mnie. Siad. Dobry pies. Super. Devon. Siad. Waruj. Jeszcze raz. Siad. Waruj. Devon. Siad. Hej. Waruj, waruj. Super. Dobry pies. Devon. Chodź, chodź, chodź. Siad. Waruj. Nie. Siad. Waruj. Dobry pies. Super. Tak. Super piesek. Siad. Waruj. Nie. Siad. Waruj. Super. Grzeczny pies. Grzeczny. Tak, dobra.